año 2008, cuando ella tenía 26 años, yo tenía 13 años. Me lo contó en su lengua aymara. Y ella es natural de la comunidad de Los Andes, distrito de Cojata, provincia de Huancané, departamento de Puno. Mi nombre es Mariluz Flores Anco, yo provengo de la provincia de Huancané, departamento de Puno, y actualmente estoy estudiando en la Universidad Peruana Cayetano Heredia, en la Facultad de Educación. Bueno, les voy a contar un relato que no tiene título, pero yo le puse de título La Sirena de Quillacollo. La Sirena del Quillacollo. Jupanakasti mä qullu k'uchunwa, jupanakasti janiw yatipxänati uka qullu k'uchusti sirenana chakipata. Uka mä ruma wawitupasti misutayna anqa, uka misutayna uka rumajasti mä warmi uñjatayna. Ukhamacha warmi uñjasina, uñjasitayna, ukhamaw mantatayna mamitakiya. Mama, sasin, mamay, mamay, kanxa mä warmiw wamrut'askixa, sasin, ukhama mistupxatayna, kunas utjataynat. Ukhamas wawitu hasta sapan rumapuni sariri ukha, sariri chaqirixa, ukhamacha uñjiri hasta wallpanaka, turunaka, taqpacha uywanaka. Mä ruma papanakachkwan churasi, ukha papachtupasiri, chay rumayri uñjañani uñañarux sasin. Ukhama uñjasispan, uñjasiskan hasta 3 de la mañanakama. Ukhamacha ukhawatayna. Ukham ya qhantatati, uka janiw kunas utjkaniti, ni wawitis kunas utjkaniti. Ukhama uka uru hasta jurnalpacha takapxi. Uka ya takapxi, jayp'unchi uka mä qala k'uchu ukaru jaqapxi wawituru. Uka qala kalasti sarakin, karma, karma, juma, juma. Ukhamacha wawitu usunt, kimsarut wawitu jiwxi. Ukhama wawitu jiwxatayna, wilanasa sum